Entonces aquí andamos tratando de poner espaciadores a los aules y a los switches porque quedó bien enterrado ahí. Sí, tenemos nuevo electricista en la casa aquí, a ver. Sí, seguro. Aprendí electricista. Así que Ya aprendí para adelante. electricista. Sí. Entonces, Con el ahí está el espaciador, ese es el espaciador, right? Sí. Ese es el espaciador. Ah, Toma otro. Ahorita no, cogemos el los otro. problema es Que que, están contados. el hueco es más grande, este hueco es más grande, mira, se va por aquí, hace falta. Claro que tiene que pasar por ahí, pasar por allá y enganchar atrás. Pero si no lo puedo, porque si no engancha atrás, tengo que. Se Tiene engancha. que pasarlo. Mira, el hueco se. Ya se marcó. Ya. Sí. Ahora lo mismo con el de abajo. Enderezalo. Virado, curviado. Al derecho. Era aquí. Voy a rapar un poquito la madera acá. Ahí vamos. Tendré que coger el huequito ahí. Claro. No ha cogido todavía. Hay que ver dónde está el hueco. Eso es un alien. Ahí vamos. Ahí vas. Porque dame el huellito. Vas. Por fin encontramos ya los dos huecos. Los tornillos. Ahí. Lo que tengo que ver ahora, no ponerlo muy duro para atrás, si no la tapita no se puede poner. Claro. A ver. A ver, no pierdes tanto. No, mete derechito. Está flojito. No la tapa, ¿no? Hay que buscar, hay que ver si tenemos tapa de eso. ¿No? Ah, no tiene tapa redonda. Hay que buscar. Mira, aquí se cree. Buenísimo. ¿Lo ven? Perfecto. Lo meto más para adentro eso. ¿El qué? La coseta. No lo sé. Usted está viéndolos ahí. ¿Eh? Ya no quedó flaco en la pared. Y esto tengo que meter más adentro. ¿El qué? La corriente. Esto no es corriente, no. Lo que tiene que apretar es el play. La pinta duro. Pues ya está. Falta ese otro de que es doble. Doble gang y aquí el último que está por acá metido, escondido. Sí. Tiene que abrir el garaje. Sí. Eso todo. Ahí, pon lo que está azul. Espera. No creo. Muy hundido. Exacto, ¿viste? Sigue que va bien conmigo. Es lo mismo. No, abajo Ah, lo mismo, hombre. porque cada vez que menos tirado. Es lo mismo, hay que tirarlo igual. Tienen que pasar los dos para afuera. Y eso para allá tiene que hacer la casa para atrás. Oh, siente frío ahí.
aquí es frío, no viendo frío. Y estaba abajo, ¿cuánto se Borroseo? ¿Cuánto? A -7, -8. A -7, -8 está, ¿viste? Ya está de neoyorquino ya. Hombre, ya. Ay, carajo. Se acabó. Otra cosa, Ronald, ¿viste? Pues vamos a hacer. Ya está. También es frío aquí. ¿Cómo va? A ver, que no te veo. A ver. ¿Estás alumbrando? Listo. ¿Eh? ¿Qué? Entonces, Ya por fin ya se acabó el trabajo de eso. Hubo que ponerle la caja, el extensor y después otro extensor. Otro Uno de extensor. 1 pulgada y uno de media pulgada. ¿viste? Para poder coger y cayera en Ajá. rasante a la pared. Porque si no está hundido. Por fin, ¿cómo quedó eso? Esta, ¿viste? ¿Cuál fue el trabajo? Trabajo que cuando dice, yo tengo problemas, y después están hechas las cosas, es cuando yo intervine. Pero no tomaron video. Y después ya está todo hecho. El problema fue que se hizo principio malo. Eso no importa. El problema es que cuando tienes problemas, ¿qué te está no se puede? No, hay que arreglarlo, hay que resolverlo. Ahí entro yo, pero no me firman. Y ya con todo lo que él ha hecho. Así que te va aclaro. Sí. Lo que hay que poner es silicona ahí en el costadito para que no se vea el hoyo. Todo ahí. Sí, quedó todo perfecto, ya. Tremendo trabajo. Vamos a hacer. Gracias a ti. Gracias Te a ti, aprendimos a ti, ¿qué pasa? Ujú.